Николай Лугинов суолугар оччотооҕута мин кыра этим, оскуолаҕа үөрэнэрим. Дьиэбиттэн 2 километр сиргэ баар оскуолабытыгар киэҥ айан суолунан сылдьарбыт. Биирдэ оскуолабар баран иһэн суолбут ыраах сири төгүрүйэр эбит диэн бэлиэтии көрдүм. Төннөн иһэн төгүрүйбэккэ, көбүс-көөчүк быһа кэллим. Көҥү тоҥо илик уутун кыра далаһа мас быраҕан туораатым. Сарсыныгар кэлэн көрбүтүм, бэһэҕэ барбыт атаҕым суола хаарга субу тыргылла сытар эбит. Аны маҥан быһа сылдьар суол оҥостуом диэн үөрэ санаатым. Тыал тибэ турар буолан хаарым уон халыҥаан испитэ. Инньэ гынан саҥа суолум барар эрэйдээх буолбута. Сылайабын, тиритэбин, хаста да оскуолабар хойутаан мөҕүлүннүм. Онтон биир сарсыарда кэлэн көрбүтүм, арай суолум суох. Мин соһуйдум, хайдах суолуй? Онтон өйдөөн көрбүтүм, бөөлүүн эмиэ күүстээх тыалы суолбун омооно да биллибэт гынна, тэбэн кэбиспит. Хат тыырдым, эмиэ тибии тэбэр, биитэр хаар саба түгэн кэбиһэр. Биир күн оскуолабар баран иһэн көрбүтүм, мин суолбунан хас да киһи барбыт. Сотору оскуолам оҕолоро уонна улахан дьон бүтүннүү мин суолбунан сылдьар буолбуттар, аны суолбун ханнык да күүстээх тибии кыайан типпэт. Саас кэлэн хаар ууллубута, мин оскуолабын бүтэрэн ыраах үөрэнэ барбытым, уонтан тахса сыл буолан баран дойдубар эргилинним. Бэс ыйын 27 күнэ 22 тус-туспа суол бэйэ-бэйэлэригэр маарыннаспат 22 дьылҕа. Ол барыта суолтан ким ханнык суолу талбытынан тутулуктаммыта. Суоллар, суоллар үкчүгүт даҕаны, арааскыт даҕаны. Кыракый ыллыгым улахан айан суол буолбутун көрөн үөрдүм. Олох суоллара эмиэ бу суоллар курдук уһун уонна кылгас, кэтит уонна сүнньүгэс, токур уонна көнө суоллар.